Good morning, itu Akashvani Kohima. Phujor laga khobor puri ase Konglongla. President Ram Nath Kovind pra koise ki sobse dangor kamyab hobole karone higher learning laga institution laga quality bhal kuri dia tu sobse dorkar ase. Central Universities laga Vice Chancellors aro Directors of Institution of National Importance laga 2 din conference tu Rashtrapati Bhavan te juakali khulai dia somoi Kovind pra koise, dunia te sobse bhal hobole karone ami khan pra dusra logote bhal wala quality tu banai dibole lage. President pra koise ki India laga freedom movement laga dangor man itihas mania Azadi Ka Amrit Mahotsav tu opening session te rakhibole jaga tu paise. Tai pra koise itu te higher learning laga institution te sobse dorkar rakhi ase kile mane naujawan khan tu jai jua somoi laga inheritors ikla nohoi, kintu tai khan pra India tu itu laga next golden age te loi jabole ase. Education laga quality laga kotha kuri President pra koise, itu bhal kuri dibo karne ami khan pra sophisticated aro innovative learning approach laga bhabna kuribo lage. Tai pra koise, sobse bhal kamyab hobole nimite digital technologies laga bodli dia labh tu uthai di kena teaching aro learning experience te value tu dibole lage. President pra koise, startups aro innovation laga ecosystem te mon uthai dibo karone 2775 institutional innovation councils khan tu higher education institutions te 28 states aro choita union territories te banai dise. Union Home Minister Amit Shah pra koise, National Tribal Research Institute pra tribal unnoti te bishi dorkar kam tu kuribole ase. Notun banai dia National Tribal Research Institute tu Indian Institute of Public Administration campus Nai Delhi te khulai di kena Shah pra koise, itu tu 10 crore toka laga kharcha di banai dise. Tai he koise, tribal communities laga unnoti karne sorkar pra kisuman bishi gadam khan uthai di ase. Shah pra koise, itu research institute pra policy banabole sorkar logote modop dibole ase. Occasion te kotha kuri Tribal Affairs Minister Arjun Munda pra koise, notun research institute pra tribal jaga te bohia manu khan karne unnoti laga institute hisabe seva kuribole ase. Union Civil Aviation Minister Jyotiraditya Scindia pra sobse pohila bar rakhia National Air Sports Policy 2022 tu juakali janai dise. Itu policy laga bhabna tu sal 2030 tak te sobse ucha air sporting desh khan majote India tu milai dibole karne ase. Itu pra ko desh te bajab thakia, susta dam aro sustainable air sports ecosystem tu bi dibole bhabna ase. 11 air sports te aerobatics, ballooning, gliding, parachuting, powered aircraft aro rotorcraft khan milai kena itu policy te barhai dibole ase. Scindia pra koise, itu policy pra desh te air sports activities laga takot thakia ecosystem ekta tu banai dibole ase. Union Minister pra koise ki itu pra sector te 1 lakh jobs banai dibole modop dibo aro itia thakia 100 crore toka laga revenue pra 10,000 crore toka laga revenue te uthai dibole ase. Nagaland Assembly Secretariat Staff Association, NASSA pra faisla banai kena itia tai khan pra dharna juli thakia tu ako 3 din karne barhai di kena June 10 tarik tak rakhibole ase. Itia jari rakhia dharna barhai dibole faisla tu NASSA laga joint logote Joint Action Committee pra ekta meeting tu juakali rakhia somoi banai dise. NASSA pra koise ki dharna laga niyom tu eki rakhibole ase, jon tu pen down strike aro black badge pindia khan hobole ase. Association pra koise ki pen down strike laga niyom te dharna kuria tu 4 din hoile bi agote representations jama kuri dia te competent authority pra eko hisab na kure. Association pra ako koise ki retired officer tu NLA secretariat te appoint kuria tu wapas hatai na dia tak takhan laga larai tu jari rakhibole ase. Kobole thakia tu ase, Dr. P.J. Anthony, retired officer tu Principal Secretary, Nagaland Legislative Assembly Secretariat te appointment kuria opor khushi na hoi kena June mohina 3 tarik pra suru kuri NASSA pra itu laga dharna tu rakhi ase. Aru Kohima Law College pra Nagaland sorkar logote onurodh kuri kena state te mangso katia alag ghor khan banabole aru bishi tu Kohima tu ekta smart city hua karne thik hygiene rakhi kena bachap thakia khua lua rakhibole koise. Etu pra koise ki mangso khan tu concern medical doctor ba hodai check kuribo lage aru etu pasot te manu khan khabole karne mangso katia ghor te dibole lage. Etu pra koise Consumer Protection Act 2019 niche te consumers logote rights to safety aru aro goods aro services laga marketing khilaf bachab karne hak ase, jon khan toh jibon karne khatara ase aro niyam nohoa aro saza dibole lage. Etu para koise ki state sarkar para sob karne bachab thake aro nutritious food toh dibole lage aro business operators khan para khua lua khan toh bachab rakhibo lage aro etu logot consumer para bi safe aro healthy food laga janani rakhibo lage. Institution para ako sob logot te milai kena khua lua bachab rakhibole aro gao bhal rakhibole kam kuribo nimite matise. Aro aji phujor laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase. Apuni khan sob bhal din thakibi.